Timersortarfissuarmi Inussivimminngaanniit ullumikkut malinnaanerput naggaserlugu malinnaaffigilikkagut tassaapput IT-79 Nuumminngaanneersut. Unammissavaat uani unamminermi sungaartunik kiateqarlutik arsassamaartut. N-85 Narsaminngaanneersut aajuku arsartui. Ulluni siuliini målimiittuat nummer 20 kiatilik Malersoq Frederiksen suliassaaleqinngivittarpoq. Taava Angititaq Motzfeldt ippigisaqatsialeraluarnikuulluni ilimini aamma peqataalluaqqilerpoq. Nuka Mark Nielsen aamma ajunngivissumik arsartarpoq, taamatuttaarlu nummer 6-imik kiatilik Unuuteraq Isaksen. Arlaliupput arsarluartut ulluni siuliini. Tassa una unammineq sioqqullugu N-85 arfinilinnik pointinnappoq, IT-79 arfinilinnik pointinnaqatigalugu. Uani unamminermi tulliuttumi IT-79 ajugaassagaluarpat, tassa pissanganartumik T-41 N-85-ilu semifinalimut anguniuttussanngorsinnaapput. Uku iligiit målimiittuat Malik Mikaelsen aallartilluaraangami assorujussuaq paarsilluartarpoq målinik. Malik Pedersen, René Lynge Thomsen, Nimo Thomsen. Taakku arlaliupput aamma ulluni siuliini takutitsilluaqattaartut. Aamma Karl Abelsen målimiittussamaataasoq nummer 41 kiatilik isersimagaangama ajunngivissumik målinik paarsisarpoq. Takanna makitsisinneqassallutik piareerput. Jonas Rossen aamma Magnus Tvilling uani unamminermi dommeriussapput. Ungataani nakkutilliisuulluni Paul Olsen. Takanna Flint Frederik Petersen aamma Malik Mikaelsen makitsisinneqarput. Naligiiffioriataarnissaa aamma pissanganassaaq. Pissanganarseriaannaavoq imaak naligiiffioriataassappat ila. Takussavarput N-85 illersorniarnerulluni inissisimassanersoq ukumi IT-79 arsartui arlaliupput tassanngaannaq siumut aallarusseriataarsinnaasut sassasippallaamik assersuisut qaangiupallassinnaallugit. Taamaattumik takussavarput qanoq sassasitsigisumik N-85 parsiaasarumaarnersoq. Taavalu illersuingaatsiarnerup nalaani saassusseriasaarnikkut periarfissat takkuttut N-85 sakkuiniarsinnaavai, kisianni aamma ungasianiit isertitseriarsinnaasut arlaqarput. Nuka Mark Nielsen, Kunuuteeraq Isaksen aamma Angititaq Motzfeldt ungasianinngaanniit isertitseriallaqqissuupput. Ilimagisariaqarparput Malersoq Frederiksen suliassaqarluarumaartoq uani unamminermi. Takussavarput dommerit iliuuseqarfigissaneraat Malersup kiataa IT-79-ermiut kiataasa qalipaataannut assigiunngajassinnaagami. Taamaattumik taanna arlaatigut iliuuseqarfigineqassanersoq unammineq ingerlaleriarpat takujumaarparput. Siuallattaariataassappat taanna målimiittuat immaqa allanngortittariaqalaalissimalluni aatsoq atitinneqartariaqalissinnaavoq. Jørgen Kreutzmann aallartitsissalluni takanna piareersimavoq. Nimo Thomsen, René Lynge Thomsen, Malik Pedersenilu kiisalu Malik Mikaelsen isersimaqqaartuupput. Malersoq Frederiksen, Nuka Mark Nielsen, Angititaq Motzfeldt, anføreriat Flint Frederik Petersen isersimaqqaartuupput, takannalu aamma inuusulluinnartoq isersimaqataavoq. Tassalu Michael Møller, aamma ippassaq isaatitsisuuvoq. Nuka Mark Nielsen. Malik Pedersenimit arsaarneqarput. Takkaak sukariivillutik aajuku aallartipput. Tassa. Imminut perinianaavittariaqassapput uani unamminermi. Nalunaaquttamik nakkutilliisuusut arajutsisoorpaa aajuna ingerlaqqilerpoq aatsaannguaq. Nå, aap, eqqaavaa taanna unitsittaraluarpaannga ugguuna kisiannigooq pikuuna ingerlaannarpasittutut ittarami kisiannigooq aallarteqqikkaangat inissaminut uteqqittarluni. Nimo Thomsen periarfissarsiorpoq. Sumi tunniuteriagaq iluatsinngitsoornitsiarneqaraluarpoq. Aamma ilimagisariaqarparput timi atorlugu siulliuniuttoqangaatsiartarumaarpoq uani unamminermi. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nimo Thomsen. René Lynge Thomsenimut. Malik Pedersen. Unammisut siuliini tassa ingerlanera uani unamminermi sukkanerumaartutut immaqa ingerlasarniarunarpoq. Qeqqa siumut avangajallugu N-85 arsaarsiniaanerminik aallartitsivoq. Ilimagisariaqarparput arsamik tigummisuusut, arsamik tigumminera sivitsulaartassappat tamaginnit N-85-ermiut tungaanniit aamma IT-79-ip tungaaniit arsamik tigummisuusoq ungupallanneqartarumaartoq. Tamarmik oqilapput arsartui. Ala, apersiissutigeriaraq iluatsingajavillugu. Ian Inuk Nielsenimut apersiissutigineqartoq iluatsinneqanngilaq. Peter Danguaq Mørch aammalu Marco Leibart maannakkut isersimaqataalerput. Nutsiaq Kramer Lassen. Siligaluarpoq Kunuutaaq Isaksen. Marco Leibart aamma tamaviaallaqqittuugami. Ulorianartumit Malik Mikaelsen piipallaannarpaa. Soorluuna una unamminermi siulianiit nippassimaarfiuneroriaannaasoq. Suu. Una nalunaaqutaq isigineqartoq, isiginnaartunut eqqaasitsissutigeqqilaarsinnaavarput tassa. Toortarnera nakkutilliisoqarfimminngaanniit ilaatigut isigineqartumut angutinngitsuulaartarami kisianni nakkutilliisut nerrivianni piffissaq isigineqartoq allaanerulaarluni. Kisianni aamma nalunartut pillugit nalunaaqutaq piffissalersuut stopur uunga atortorissaarutinut atanngitsoq nalunartut pillugit dommerit nakkutilliisoqarfianninngaanniit ingerlatinneqarpoq. Marco Leibart, Ida Danguaq Mørch, sinaaniit arsamik aallartitsissapput. Kunuutaaq Isaksen. Sinaatigut ingerlanniarneqartoq IT-79-ermiunit arsaq anisinneqarmat. Takanna piareerpoq Nuno Brandt. Ian Inuk. N-85 uani unamminermi iserteriagaa siulleq. Kujataannguaq Mørch maannakkut arsamik ingerlatsivoq. Teqeqquaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Tassa tamarmik isertitseriallaqqissortaqaramik taamaattumik uku periarfissarsiortuusut eqqissitippallaarnaveersaarnissaat uku unammisuusut tamangimmik nakkutigeqqissaarniartussaassavaat. Malersu Frederiksenip Knuuteeraq Isaksen tunumut. Ilikangajariaataa misilikkaluarpaa tulliulaarlunili qitimigut ajunngilaaruk kisianni. Nateq aamma Inussiviup natia manngerami timersortarfiit ilaanni Nateq ilaannikkut qitumaangajattutulluunniit oqaatigineqarsinnaasarpoq. Timersuutit ilaanni iluarineqartumik. Marco Leibart ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Målimiittuusorli Malersu Frederiksen assiilluarpoq. Marco Lynge takanna piareerpoq. Kujataannguaq Mørch isertitseriaraluarpoq iluatsinnaguli. Angutitap arsaq kataasuulaaramiuk aamma suli periarfissarsiorput, isertitseriarnissaa periarfissaq Nuka Mark Nielsenip atorluarpaa. Tappika N-85 illersuisui. Qummoroortanngiluatsiaannaq. Inussiviup nippaasimaartippaat. Ilisimatitsissutigilaarsinnaavarput aamma N-85-ermiunit kissaatigineqarnikuummat team timeoutertoqartillugu mikrofonimik eqqaminni ikumasoqartassanngitsoq uku unamminerit aallarniutaasut ingerlaneranni. Semifinalimut killikkunik taamaasiortoq imaluunniit inissinniunnissanut unammisussat qanoq piumaarnerat pillugu killittoqarpat tassanngaanniit ajorinngilaat team timeoutertoqartillugu mikrofonimik inissiiartortoqassappat. Imminnut anguniagassisimannguatsiaramik minnerpaamik ukioq manna semifinali anguniassallugu. Nimo Thomsen. Målit uniorlugit. Imaluunniit attoqqillanneqarsimavoq taannaqami arlaq ingerlaarfia allannguallappasittoq. Kakkaak tununngalluni Angutitap taamungaannaramiuk iluatseqqinnaarlugu. Sukataarfiungaatsiarpoq una unammineq arsaq nalorninalaartumut pisorlu tamaviannguat siulliuniuffigisarpaat Nuka Mark Nielsen. Julius Motzfeldt qanormita iliorniassava, uanili N-85-imeersut Michael Møllerip akimmisippaa. Assiillualaaveqaluni. Erik Mikkelsen siuaqataavoq. Målit saanniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Malersu Frederiksen siumungaatsiaq. Taanna Malik Mikkelsenip anisiinnartariaqarpaa, teqeqquaniillu N-85 arsamik aallartitsissalluni. Nuno Brandt takanna piareerpoq. Knuuteeraq Isaksen. Minutsit tallimat sekundit 30 missiliorlugit ingerlareerput. Uminnissaq sioqqullugu arsaanneranni. Arsap aniffiata nalaaniit aallartinneqassasoq. Dommeri piumasarivaa. Illuarnerali annikikkaluassusaa. Arsaq assakaatsiarpoq. Kisiannili ajorineqarani. Assa. Assa akiupput. Qasujaassuseq mumereernermi pingaartumik minutsit 10 kingulliit ingerlalerneranni apeqqutaaleriaannaavoq taama una dommerip siggarnerata siulliup pereernerata kinguninnguaniit sukataarneq annertutigisoq. Suna tamarmi eqqumaffiginiagassaarpasippoq. Siku Fleischer. Ajunngiussumik isertitseriaraluarpoq. IT-79-ermiut inuusuttuarartaat. Sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Takanna Brian Egede arsamik aallartitsereerpoq, aamma sinaaniit aallartitseqqissapput. Aamma Brian Egedeminngaanniit. Kunuuteeraq illuanut saariangajalluinnaqqissaarpoq. Malik Mikaelsen. Marco Lyngimut. Qulutannguaq Titussen maannakkut aamma isersimaqataavoq. Ulluni siuliini ajunngivissumik arsartarpoq. Kunuuteeraq assut aamma Narsarmiuni iluaqutaavoq. Taamaappoq. Tassa eqqarsaatigigaanni aamma anngunniunnermi ukunani ilaasimassanersoq. Immaqa kisianni allannguallanikuupput aamma IT-kkut anngunniunnermi ila taakkooqqissaarnikuunngillat. Malik Mikaelsen. Periarfissannguutilerpoq aajuna, tassalumi Qulutannguaq Titussen isertitsilluni. Tuneriarneqavissorunanngikkaluarpoq taanna. Aap. Kisianni tassa torrallavillugu tassuuna nuigami. Kisianni aamma periarfissaamik taamaaleriarnissaa. Aap, uaniuna Kunuuteeqqap qapiinngitsooramiuk. Aap. Mersujaarpallaalaarsimavarput. Qulutannguaq, imaluunniit Ilataannguaq. Periarfissarsioraluarpoq iluatsinnaguli. Angititaq Motzfeldt. Arsaq. Unitsereerneq iluatsinngitsuutsiarneqarmat sinaaniit N-85 arsamik aallartitsissaaq. Michael Møller. Imminnut apoqattaallutik illuarniummata, illuartinniummata. Angititaq Motzfeldt aamma Hans Christian Danderbolle. Dommerit oqarfigilaarpai, toraarluaraluarpai aamma målit Nuka Mark Nielsenip N-85 maannamut isertitsisortaata. Marco Lynge, qanormita iliorniassava, unali Michael Møllerip akornuserpaa. Pisoqarfiulaaginnavippoq, minutsit arfineq-marluk ingerlareerput. Eqqissisoqanngivippoq. Uummaarissumik ingerlanneqarpoq unammineq. Soorlu makkua. Aap. Takanna Michael Møller nalavoq, uuma assi pisigisatta tuungataani. Aap. Seeqquni paavaa kisianni soorunami taanna annernerummik takutissanngilarput. Neriussaagut piariipallakkumaartoq. Iligiinni aamma sunniuteqartartut ilagimmassuk. Iligiit pinngitsoruminaatsissavaat. Nateqallarterneqalaallassaaq aamma. Qujanartumik takanna nikueqqippoq Michael Møller. Ilataannguaq Mørch periarfissarsiorpoq. Målimiittuusoq suaqataagallarpoq, qanoq suaqataaqqatigissanersoq takujumaarparput Malik Mikaelsen. Målit saannukarpoq Malik Mikaelsen. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq Hans Christian Danda Baller. Takanna piareerpoq, qulatannguamulli isumagisassanngortiinnarlugu. Dommerip tikkuaqqasaata nalaaniissaaq. Illuangaatsiaraluarami. Immaqa periarfissaginnerusumut. Uani. Ala. Nuka Mark Nielsen arpariagassinneqangajaavippoq aatsaannguaq. Nuka Mark Nielsen arpariarnialersoq uani, arpariarfissaanik qulatannguaq Titusenip asseramiuk. Takanna nalammersulaarpoq Nuka Mark Nielsen. Tamarmik maannamut ataaseriarlutik frisparkiliorsimapput. Aamma dommerip qulatannguaq Titusen takanna oqalukkiartorpaa. Kia taamaaliortuusimanersoq paatsiveeruppaa. Qulatannguaq toqqupallannikuugami. Pisoqannginnerani. Takanna issiaqatigiit qungujulaarrapput. Qulatannguup torrallaannarpaa. Aniartupallakkami. Joo. Ittanneq. Sakkortungaatsiartorsuarmik eqqorpaa. Arsaq tassa tassani. Suu. Ussersorpoq dommeri. Arsaq siulliullugu attormagu. Kisianni René Lund Thomsen aamma ajorpasinngilaq. Suu. Erik Pedersen, tassanngaanniit isertitseriartussanngorsinnaavoq Nemo Thomsen. Isertoq dommeri nalunaarpoq. Aap. Kakkaak. Assa. Marloriarluni måli sannerutaanut qummut tuppoq aajuna. Malik Pedersen nangitassuarami aap taqqamunga ilumut. Suu. Isingaatsiarpoq. Taamaasilluni IT-79 siuarsimalerpoq marloraarluni. Målimik ataatsimik kinguaqqaleraluarnikuulluni. Narsarmiut illersuisui qanoq sivisutigisumik illersuisinnaassanersut taanna. Aap. takussavarput. Nikallujaallutik nunaqqatitik illersorpaluppaat. Takkaat tamaviaarput tamarmik. Kimmu Thomsen, Kimmut Mette Pedersenimut. Mette Pedersen. Kimmu Thomsenimut. Tassanngaanniit kia misileriassanerpaa. Minutsit qulingiluat missiliorlugit amigaataapput. Uuminnissaata tungaanut pisoqarfioqaat. Taava minutsit 11 sinnilaarlugit minulaarlugit amigaataapput uuminnissaannut. Pisoqarfioqaat taakkua minutsit maannamut ingerlareersut. Sukataagin, sukataagin, sukataagin. Unamminerup immikkoortuata siulleq naalerpaat. Imaluunniit qiterpaarpaat. Aap. TV-mi isiginnaartut. Aammalu maani inersuarmi isersimaqataasut. Uani maliikkusersorluarneqalaavipput. Aap. Piareersimanngitsoortoqaallannera arlaannik pisoqarneranik uani unamminermi kinguneqarnariaasutut ippoq. Assorsuaq tamarmik takussukataarluarput. Aap. René Lynge Thomsen periarfissarsiorpoq. Sinaaniillu aallartissanngortinneqarlutik. Sakkortoqisumik Nimo Thomsen isertitseriaraluarpoq. Suli periarfissarsiorpoq. Mali Pedersen. Iliminilli tunisaqarani. Assersorluarneqarnini aniginngitsuutsiaraluarpaa. Kakkaak sakkortoqisumik René imaluunniit Nimo Thomsen isertitseriaraluarpoq. Eqqissisiusilaariarlutik aasiit Marco Lynge qulaakkuminaappasikkami. Suu. Takanna Jan Inuk Nielsen arsamik aallartitsivoq. Målit uniorujussuanngikkaluarpai Nuno Frandtip. Nuannivipput uku isiginnaarlugit. Tassa taamaappoq. Marco Leibart. Aqqaamanarsilaartarlutik. Taannaqaaq tungujorteqqasut. Aarit, pisoqangajavippoq. Tunniussat sakkukinaallanneqartut imaluunniit toqaarsinngitsut. Tamaviannguat siulliuniussutigineqartarniannguatsiarput. Marco Leibart periarfissarsiorpoq. Kunuutaaq Isaksen målit uniulaalaarlugit. Tassa imaat Mikaelsen siuaqqagami. Aap. Malik Mikaelsen. Imaluunniit ikunga sinaatungaanut illuatungaanut tunisassanngoqqanikuugami. Oo. Målimiittuusoq sassartertoq. Marco Leibart. Qulaallugu periarnini iluatsingajavippaa aatsaaginnaq. Marco arpattartunut taama peqataalluni qasujaassutsimigut inissilluarnikuuvoq siornaakkunni Arpattartunik peqataasarnermini kilometererpassuit aamma arpareernikuullugit timaa annertuumik qasujaassuseqarpoq. Unutsiaq Kramer Larsen naallerneqarmat. Leibhardt soorlu avannaamiorpalulaartoq. Uummannaminngaanneerpoq. Aap. Ida Danguaq Mørch. Marco Leibartimut. Iluatsinngitsuutsiarpaat. Angititaq Motzfeldt. Nuka Mark Nielsenimut. Suu, ulorianartumik. Suu. Una. Sakakku. Una sinaani issiaviit aakakkua uatinnguani tamakkua avatangiisit apeqqutaaqataasaramik. Aap. Taamatut sakassinermi sumiinneq apeqqutaalluni. Nuka Mark Nielsen, Kakkaak Malik Mikaelsen, periataaralluarpoq uani Nuka Mark Nielsenip ajunngivissumik inissikkaluaramiuk. Tassa aamma Malik Mikaelsen nunani allanut unammisartuni målmandiusarpoq. Suu. Ilaatigut aamma soorlu, taanna qanormaa Vind. B-67 målmandiata aappaa. Aap. Aamma taanna nunani allanut unammiartoqataasarpoq. Paarlakaajaatilaartarami. Suu. Henning Witt. Aamma qujanartumik toqqagassaqaalupput. Suu. Målimiittuusarput Marco Leibart periarfissarsilluangajavippoq. Kisianni Narsarmiunit arsaq attoqqillanneqarsimannguatsiarmat sinaaniit. Aallartitsisoqassaaq Naterli aallarterneqaqqaalaarallassalluni. Kinaana asaasoq. Aallarteqqissinnaanngorput. Malik Mikaelsen. Aajuna isertitseriarmat periarfissaq Malersu Frederiksenip taanna asserpaa. Marco Leibart uteriittorujussuugami akan suli akornanni appakaanniarsaraluni siulliuniarsinnaanissaminut inissinniarsarivoq. Una iluatsingajaappa. Michael Møller periarfissarsiuleraluarpoq. Minutsit arfineq-pingasuujunnaarput. IT-79 arsamik aallartitsisuussaaq. Team timeout. IT-79-iminngaanniit piumasarineqarpoq. IT-79 team timeout. Pisaritsittaqattaaratta. Imaattoq bolteraangata. Uani eruttortoq. Uani, uani. Una paarisaarutaarmat ajunngiluungaamippat unaluunga tamarmik toqqalissapput. Taava trekantinnguunersoq? Aa. Okay. Soorlu Malik taanna kingulleq taamatut inissippaa. Taamatut inissiinnartassaaq. Ilaannikkut soorlu una paarisaaruttarami. Taamaattumik balanceeqqajunnaartarluta. Eqqarsarneruunnassaagut, arsarnerput ajunngilaq. Unammillerneruunnassaagut. Taakkua assersuisut. Ajunngilaq mål tikkannginnerani qaneqqaalaaq oqarfigitikkuss aatsaat. Yes. Ulapeqatiginersaarput. Suli arsap apuunniarnissaa uani eqqartorneqarpoq. Minutsit arfineq-marluk sekundit 32 amigaataapput muminnissap tungaanut. Aamma måli nikingassutaasoq ataasiinnaavoq. Taamaammat suliassaqaqaat suli. Ulapilersuunnginnissaq, ulapeqatigilersuunnginnissaq. Kisianni tassa ima ulapisitsiniarsarigami aamma 85-ikkut. Assorsuaq unammilleqattaarlutik. Siku Fleischer periarfissarsiorpoq teqeqquaniit. IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Nimo Thomsenip arsaq uani iluatsinngikkaa sinaaniit. N-85. Piareerpoq Nuno Brandt. Mianersoqqussummik nittaaviginninnermik kinguneqarpoq. Mali Mikaelsen qisuariarfigilluarpaa aamma ulorianartumik una imaattorami. Pisoqarfiungajakkami. Suu, tassami soorlu annernermi ila kinguneqangajassinnaammat. Taavalu una Nimo Thomsen ila pingaarutilerujussuulluni. Suu. Ukunani arsartuni. Arsarneq ingerlaqqippoq. Julius Motzfeldt maannakkut isersimaqataavoq. Nimo Thomsen isimmisseriarnissaminut inissinngujuleraluarpoq kisianni uani periarfissarsiorniarnerani naallerneqarsimasoq. Naliliipput. Sukataarnerup pianik imminnut oqaasertaliiffigeqattaapput. Aap. Dommerit akuliuttariaqarfigisaannik ilaatigut eqqissisaanermik siunertaqarnerusumik. Uani siggartoqartussaassaaq tassa tallimassaa frisparkiliorneriumiu. Aap. N-85. N-85. Sulilu minutsit arfinillit sekundit 33. Suu, ilimanariaannaavoq tassa lang straffertoqassasoq ungasinnerusuminngaanniit isertitseriarneq. Isimmisseriallaqqissut taakku marluk. Tunuuteeqqallu asserluarpaa Nimo isertitseriarnera. Malik Pedersen, takussavarput assersuinermi N-85 mianersornerulaalissanersoq. Aap. Maannakkut lang straf taanna isertitsinermik kinguneqariaannaavoq. Suu. Nimo Thomsen tassani piukkunnarsinnaavoq sakkortoorujussuarmik isimmissisarami, una frisparkiusutut nalilerneqarpoq. Aap. Kunuutaaq Isaksenip arsaarniarneqarnera. Ajunneqarsimasutut ussersoq. Alla. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaa Brian Egede. Sinaaniit IT-79 arsamik aallartitsissaaq. Malik Mikaelsen. Atigiminut Pedersenimit Kiulialimmut. Målimiittuusoq siuaqataaqqasaartoq qanormita Nuuma Thomsenip una siulliuffigivaa. Nateq aallarterneqalaallassaaq. Nakkutilliisooqataasup tamanna alaterissutigivaa. Qangatasumik tunniuteriarniarunarpaa naamik. Målitoraarlugit aamma ilummut aallaleraluarpoq arsaq. Malik Pedersen. Nimo Thomsenimut. Aamma arsartut taakkuinnaanerungaatsiarput IT-79-imi aamma N-85-imi. Suu. Una unammineq aamma kikkut semifinalimut anngukkumaarnissaannut angiliangeeqataasorujussuugami. Una tunniuteriagaq iluatsinneqanngilaq. Assersuisut piariinnginneranni N-85 pakasaariarniaraluarami. Taamatut ingerlaannassagunik mumereernermi aliikkusersuillualaavissorniarunarput uku unammisut. Tassa taamaappoq. Minutsit tallimat. Tassa Malik Mikaelsen. Naveersaarunarpoq aamma N-85-ikkut. Aat. Malik Mikaelsen. Malik Mikaelsen. Maannamut takorpiarnikuunngisavut immaqa målimiittuusoq isertitsivoq. Akuttavoq. Taama siuaqataatigaluni målimiittuusumi isertitsisoqartarnera soorunami iligiinni tamanna nuannaarutigineqarluarpoq. Taamaalillutik IT-79 målinik marlunnik siuaqqalerput pingasoraarlutik. N-85 suli ataatsimut isertitaqarlutik periarfissarsiorniarsarisut uppisinneqaraluarput kisianni. Taanna frisparkiusutut ingerlanneqanngilaq. Angititaq sakkortuumik. Malik Mikaelsen. Ilataannguamik tunniutiinnassanerlugu siumut naamik. Qalutannguamut, qalutannguaq siumugaa. Qanoq pulammakaatteriassanersoq malinnaaffiginiarnera. Ungasissusereqqusaasoq dommeriniit eqqaasitsissutigineqarpoq. Angititaq Motzfeldt isertitseraluarpoq iluatsinnaguli, minutsit sisamat sekundillu 21 amigaataapput muminnissap tungaanut. Tassa iserteriakka ajornakusuussappata målmandimut sakkortusariaqartarami. Suu. Taamaammat sakkortoorujussuarmik isimmitserinerit uniorujussuarnermi aamma kinguneqartarput. Minutsit sisamaajunnaarput muminnissamut. Anersaartulaarnissaq immaqa tamarmik aamma pisariaqartinngujuulissavaat, sukataaqaat. Aap. Muminnissap tungaanut tamarmik takutitsilluaqaat. Aamma N-85 akiuullua naarpara uani. Assut arsarluarpoq. Aamma una arsarluarnerat najoqqutarissagaanni uani unamminermi ajorsaraluarunilluunniit suli semifinalimut angussinnaanissamut periarfissaqarsinnaasutut isumaqarfiginarput. Aap. Aamma taanna eqqaarigarput soorlu målerpassuarnik ajorsarnaveersaarnissaq ila, imaakkut naapittussaavaat T-41. Aap, T-41-kkut. Tassanilu naligiittoqariataassappat måli apeqqutaalertussaapput aamma. Kunuutaaq Isaksen. Periarfissarsiorpoq una. Sukkasuumik saassussinermik. Kinguneqartoq qanormita naammassissavaat Jørgen Kreutzmannilli una iluatsinngilaa. Valersoq Frederiksen. Mette Pedersen. Siornatigut B-67-imi arsaqataasarnikuulluni IT-79-imiilernermini aamma assut iligiinnut sakkortoqusiilluarpoq. Suu, sunniuteqartorujussuuvoq. Arsarnerup tungaatigut unikaallallatsiaraluarami taavalu IT-kkunni immaqa misiliisimariarami utersaaqqilluni. Una siulliuffigineqartoq qanormita. Aqqaneq tunniuteriarneqartoq Nimo Thomsenip akornuserpaa. Minutsit marluk. Sekundillu 17 amigaataapput. Unamminerup immikkoortuata siulliup naammassinissaanut. Erik Mikkelsen. 10 minut. Jørgen Kreutzmann maannakkut isersimaqataavoq. René Lynge Thomsen. Maanna aamma isersimaqataaqqilerpoq. Periarfissarsiorpoq. Aluunami iluatsingajavikkaluarpaa. Uanili miloriunnerliorlugu Malersoq Frederiksenip. Tunniuteriartakkanik pitsaasaruttortut una. Iluatsinngitsuulaarlugu. Akkaak. Suu. Assiiniartarput tamaviannguit siaarsinnaaneq ilaatigut tamaat atorniarsaralugu Nimo Thomsen. Arsamik ingerlassiniartoq. Suatigut Brian Egede anisimmagu. Teqeqquaniit Jørgen Kreutzmann arsamik aallartitsissalluni takanna piareersarpoq. Sakkortuarsuarmik René Thomsen. René Lynge Thomsen. Kakkaak. Inissilluavillu. Tassa isertitat sisamat inunnut sisamanut agguataarlugit. IT-79 maanna siuaqqavoq. Sisamaraarluni arlatik suli ataaseraqqasut uminnissap qanillilluinnarnerani. Naluara frisparkiliornaveersaarneq N-85-ikkut aamma arriillit mianersulissutiginerat aamma. Aap. Taamaalluarsinnaavoq. Ilaana. Kisianni. Aajuna tassa Malik Mikaelsen assiilluarpoq. Minutsi ataaseq sekundillu tallimat. Allarterisoqaqqaalaarallassaaq. Suaarlua Kunuuteeraq qaaqqugaa. Naamik allarterilersaarpasinngilaq. Oj. Aana periarfissannguutingajavikkaluarpoq. Målit saanniit. Ja, uuma arsaq anisinneqarnera naammagineqarpallaanngilaq. Aamma allartereqqittoqalaallassaaq. Kiagussaqigamimmi, tamaviaaqigamik dommeri siullermeerluni siggaareersorli. Taamatut ingerlarsuinnavikkamik. Ole Rønkering maaniittuuvoq asatassaqassagaluaqaaq. Marco Leibhardt. Tassuali kingulliulluni arsaq qattorsimammagu. N-85 aallartissanngortinneqarpoq. Tassa minutsi ataaseq ataallugu. Suu. Sekundit 59. Imaluunniit 45. Marco Lynge. Ilataannguamut. Tassa naaperiaanerat målit saannguanni aallartippoq N-85-ermiut. Aap. Unammineq una pingaarutilerujussuusoq eqqarsaatigissagaanni IT-79 arsartuni ukioqqortunngitsut akisussaaffimmik tunillattaavai. Kunuuteeqqamaasiit måli toraarlugit arsaq aallartikkaluarpaa. Sekundit qulit ataallugit amigaataapput muminnissap tungaanut. Mål nikingassutaasut pingasuuniarunarput tassa muminnissamut. Aallartinnialeraluaraanni. Suu. Kaliup arsaq nakkaaginnarlugu tunniukkamiuk. Paasineqanngitsuungajappoq. Tassa minutsit qulit missiliorlugit oqaloqatigiissapput. Taakku taanna piffissaq ingerlareerpat aallartiluippata Inussivimmiit unnuk manna malinnaanerput naggaserlugu minutsit 20 kingulliit malinnaaffigiumaarpagut maanngaanniit unikaallalaariarluta.